Tam sim no kuv tab tom noj tshais na phooj ywg. Sawv ntxov ces noj tshais ces noj li no xwb na, tsis ua dab tsi noj li na. Vim tsis xav noj dab tsi li ces noj li no xwb. Haus ib qho me khaub poob ces ua ib qho me kua kua txob, xyaw phav npoob ces lam ntse me ntsis khaub poob tso li no noj ntug ib qho mov me me no xwb na. Nyob teb chaws Amelikas no tsis xav noj nqaij tsawg lawm ces noj li no xwb. Ua tshais noj ces noj li no xwb na, noj li no xwb ces yuav li no xwb ces ib ntsis ces yuav mus hauj lwm thiab ces tej zaum ntim ib qho me me khaub poob li no thiab kib ib qho me zaub iab mus ua su xwb na. Ces tej zaum yuav tsis ua nqaij mus ua su lawm, tsis xav noj nqaij pes tsawg li na nim no na. Ces lam noj me me li no ces thaij qhov khaub poob no tias khaub poob no mas tseem qhi tshaj nqhis nqaij na. Yog ib tais khaub poob no thiab ib tais nqaij txhiab nqaij ci no mas kuv xum khaws tais khaub poob no na, kuv tsis xum noj tais nqaij no na. Vim khaub poob no yog yam uas kuv nyiam tshaj plaws na, cov khaub poob no, cov khaub poob no kuv nyiam tshaj plaws na. Kuv mas yuav noj txhua hnub los kuv yeej noj li cov khaub poob no na. Ces tam sim no kuv tab tom noj tshais na, tam sim no yog 11 moos tawm lawm na. Ces tab tom noj tshais na, noj tshais nrog tais khaub poob no xwb na, mov me me ces rau khaub poob na, khaub poob tsis qab kawg nkaus li. Khaub poob tsis qab kawg nkaus li. Qab kawg nkaus li, tseem tab tom noj khaub poob no, saib hli lawv yuav luaj kev no na. Tab tom yuav luaj kev. Nyob hauv tsev ces nyob li no noj li no thiab. Noj tau khaub poob tsis qab tsawv, saib TV li no noj xwb no. Noj no tas ces tej zaum yuav mus ntxuav tsheb na. Nag hmo muab lub tsheb caij mus Saint Paul ib hmo, hmo ib thiab nag hmo los ib tsaus ntuj thiab ces tsheb paug tas lawm, paug yoov tas lawm.